শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডের হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Hai phano chwng chini mokolno naikolna koroui thango. Muitu narwkdi, 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osa mwtaini jotono no kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Kangsol horo Amtoli bypass amchaio kainwi pistol tei kaibrwi magazine no khobwi khoroktham borokno arrest khlaikha AD Nagar thanani police. Arrest khlaijaknai khorokthamni bisingo khoroksa Bihar hasteni. Abo hai kheno manjakmani pistol tei magazine rel malkhung bai khe Biharni simi Tripura hasteo phiyokjakmani koktwma. Tangsalo horo lahar patimungo kwlaiwi thwikha khoroksa borok, patimung Shekarkut Bridge amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi twlangjakha Bishalgarh saham nogo. Huijak koktwmani bisingtwi Kwraksal aichugo Modi Nagar Purbo Tila amchaini Suman Miyani nogo raid khlaiwi manjakha 5.985 kg sidi kanan. Abo hai kheno patimungo Suman Miyani bihikno arrest khlaikha police. Kwraksalo bono Hangko Dorbar nogo tisakha police. School ni nogo kiphilwi tongmani jorao kisasuk samung sitra khlainai rok bai chopropjagwi thwikha khoroksa chwrai. Abo hai kheno thwimrajak buma, patimung North Hangkorni Sonisora amchaio. A patimungno twiwi amchaini lukurok lahar kasulaikha tangsal horo. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi tangsal horo Udaipur rail station o manjakha kaisa packet bisingo 15 kg sidi karan. Manjakmani sidi karanni hatio hati 1.1 lakh wngmani hwnwi sakha SIT Poncham Mojumdar. Phiyaba patimung khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Haino hai Roman script ni sanmungo Rajakhor Agulini Circuit House bwskango khadmani phunukha TSF. Hasteni joto lukurokno bwkha swbaiwi bathai mainai simi swkangno laithani 23rd March 2025 salmario soba yakarwi hasteni montri okra bai koksa pandao achukmani TSF ni ojamarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Tangsal horo Amtoli bypass amchaio kainwi pistol tei kaibrwi magazine no khobwi khoroktham borokno arrest khlaikha AD Nagar thanani police. Arrest khlaijaknai khorokthamni bisingo khoroksa Bihar hasteni. Abo hai kheno manjakmani pistol tei magazine rel malkhung bai khe Biharni simi Tripura hasteo phiyokjakmani koktwma. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha AD Nagar thanani police tangsal horo patrolling khlaiwi tongmani jorao TR01N 2578 marini khungsa auto malkhung bai khe khoroktham bororok ayang uyangno wngwi tongmani nugwi police borokno kok songpringmani yagulo borokni yago naitugwi manjakha kainwi pistol tei kaibrwi magazine. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe AD Nagar thanao thangwi sogwikha Salthang Hangkhorni SP Namit Pathak, Additional SP Dhruba Nath, Amtolini SDPO Parmita Pandey. Aboni yagulono koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi SP Namit Pathak sakha, arrest khlaijaknai khorokthamni bisingo khoroksa Bihar hasteni hwnwi, bini mung Subhas Kumar hwnwi. Abo hai kheno tei khoroknwi hinkhe Borkathal amchaini hwnwi sai mankha. Borokni mung Somendra Debbarma tei Tinku Debbarma. Abo hai kheno teibo sai mankha, a pistol Bihar hasteni tubujakha rel malkhung bai tangsal horo. Borokni mungwi ARMS Act kerongo khlaijakha FIR hwnwi sakha SP Namit Pathak. आज जो हमारे थाना प्रभारी जब पेट्रोलिंग पे निकले शाम को, तो आमतली बाईपास में बंदेश्वर ब्रिज के पास कुछ तीन जने जो हैं सस्पिशियसली वहाँ पर इनको मिले, सस्पिशियस एक्टिविटीज़ उनकी थी। तो जांच पड़ताल करने पर जब उनकी जांच करी गई, तो उनके पास में से, जैसे आप देख सकते हैं कि दो फैक्ट्री मेड जो स्मॉल आर्म्स हैं और चार मैगजीन, ये बरामद की गई। इसके अलावा दो मोबाइल फ़ोन, तीन मोबाइल फ़ोन जो हैं, वो बरामद किए गए। इसमें दो जो लोग हैं वो यहीं त्रिपुरा के रहने वाले हैं, बरकटहल के हैं, और एक व्यक्ति जो है वो बिहार का है। लोगों के ऊपर क्या केस बना है और हाँ, इन पे क्योंकि जैसे आप देख सकते हैं कि ये आर्म्स हैं, तो आर्म्स एक्ट का केस इसमें बनेगा और अभी ये जांच के अधीन है कि ये, मतलब, ये वेपन इनके पास कहाँ से आया, किसको ये देना चाह रहे थे या इसका क्या यूज़ करना वो चाह रहे थे, तो ये अभी जांच के अधीन है। उस हिसाब से हम इनिशियल स्टेज पे वेपन बरामद हुआ है तो आर्म्स एक्ट में केस बनेगा और इंटरोगेशन के बाद कि इसका ये क्या करने वाले थे, किसको देने वाले थे और कौन लोग और इन्वॉल्व हैं, ये भी जांच में आएगा। कहाँ से कहाँ जाने वाले थे इन लोग? ये तो व्यक्ति जो बिहार से पकड़ा गया है, तो वो आज ही ट्रेन से आया। अभी तक इनिशियल जो हमारा इंटरोगेशन हुआ है, उसमें वो आज ही आया है और आर्म्स के साथ आया था, जितना हमें इनिशियली पता लगाया। और बिहार से उन लोगों ने हाँ, वो बिहार से ये आर्म्स लेके आया, ऐसा इनिशियल पता लगा है, पर अभी ये जांच के अधीन है, इन्वेस्टिगेशन है, तो अभी हमें कंफर्म करना पड़ेगा कि ये कहाँ से लेके आया, किसको इसको देना था, तो अभी इन्वेस्टिगेशन जो है, उसके बाद ही हम बता पाएंगे। बाकी जो दो बंदे हैं, वो लोग क्या करते हैं त्रिपुरा में और कहाँ रहते हैं? ये जो दो व्यक्ति हैं, ये दोनों बरकटहल के रहने वाले हैं और अभी जो है एक ऑटो भी इसमें सीज हुआ है, एक इसमें ऑटो का ड्राइवर है और जो ऑटो है, ये ड्राइवर चालक एक व्यक्ति है, दूसरा जो है अभी हम जांच कर रहे हैं कि वो क्या, मतलब, किस व्यवसाय से जुड़ा हुआ है। ये बिहार का आदमी का नाम क्या है और त्रिपुरा का जो आदमी, दोनों का नाम क्या है? जो बिहार से हैं उनका नाम सुभाष कुमार है और जो यहाँ के हैं उनका नाम समरेंद्र और टिंकू देवबर्मा। बिहार का कहाँ का रहने वाला ये है? बिहार में जो अभी इनिशियली हमें पता लगा है, डुमारिया खुर्द करके जगह है, वहाँ का रहने वाला है। ये जो पिस्टल है, कौन सी देश का है? ये जो है factory made, local लग रही है, इसमें कोई अभी इनिशियल मार्किंग नहीं है, तो ये कोई, मतलब, ऐसा एज सच किसी अदर कंट्री की नहीं है, ये locally made, but factory made है। इसके साथ और कोई इनको कुछ पता चला? हाँ, नहीं, अभी जांच के अधीन है। चार इसमें मैगजीन भी मिली है। अभी हम थोड़ा जो इनिशियली इंटरोगेशन के बाद जो हम बता पाएंगे। बुलेट वगैरह कुछ नहीं मिला? हाँ, साथ में कोई भी राउंड इसके साथ बरामद नहीं हुआ है। कैलाशहर में भी कुछ दिन पहले ऐसे बरामद हुआ था, कोई लिंक है क्या उसके साथ? ये जांच के बाद थोड़ा जो है हम थोड़ा आपको क्लैरिटी दे पाएंगे कि इनका कोई कनेक्शन है। तो जैसे आपको पता है कि मोबाइल भी हमें मिले हैं, तो कुछ कनेक्शन होगा तो डेफिनेटली हम आपको बता पाएंगे। पहले से ही खबर था या आप लोग नॉर्मल ये सब रूटीन चेकअप में? रूटीन चेक में सस्पिशियस एक्टिविटी लगी, तो इनको रोकने के बाद ये बरामद किया गया। Abo hai kheno borokno interrogation khlaijagwi tongo, tamoni bagwi tubujakha o pistol tei borokni twlangjak tongmani hinwi. Phiyaba abo hai khe pistol manmani patimungno twiwi achaijak dalbidal swngmung, tamoni bagwi abo hai khe hasteo pistol tubujakha hinwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo horo lahar patimungo kwlaiwi thwikha khoroksa borok, patimung Sekharkund Bridge amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi twlangjakha Bishalgarh sakham nogo. Patimungno twi khoroksa borok sawi khwna rwkha, tangsalo horo samungni nogo kiphilwi tongmani jorao Sekharkund amchaini bridge ganao khoroksa borokno kwlaijak nugwi mankha. Twisa sarorok khe abai patimungno nukha hinkhe police tei fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Paithago fire service ni adongrok phaiwi twlangjakha Bishalgarh sakham nogo. Sakham nogo thangwi sogwikha hinkhe no saknanirok thwikha hinwi sakha bono. Phiyaba tabukbo a borokni sinimung naitugwi manya kho police. আমি আগরতলাতে আইতাছিলাম, আসার সময় দেখলাম শেখরকোট যে ব্রিজটা আছে না, ব্রিজটা ক্রস করে বডিটা পড়ে রয়েছে। প্রথমত দাঁড়াইলাম, অনেক গাড়িরে কইছি, মানে 10 মিনিট লাগাইতে মানে গাড়িরে দাঁড়া করানোর চেষ্টা করছি আমরা, কিন্তু কোনো গাড়ি মানে একটাও দাঁড়াইছে না, ঠিক আছে। তারপর তোমরা ফোন করলাম, এই থানাত ফোন করলাম, পরে এই গাড়িকে আনলো আর কি। কি হয়েছিল ঘটনাটা? রাস্তার ডান দিকে দেখছি মানে পুরাটা বডি রাস্তাতে পড়ে রয়েছে আর কি। মানে কি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে? অ্যাক্সিডেন্ট। তো লোকটা কি জীবিত আছে না মারা গেছে? না, স্পটে সাথে সাথে দেখছি মানে আসেনি, জীবিত নেই, স্পট ডেড একদম। এখন এই ঘটনা হয়েছে। কে আনছে পরে তাহলে? এই তো বিশালগড় ফায়ার সার্ভিসের থেকে গিয়া তারা গিয়ে আনলো আর কি। কোথায় বেশি আঘাত পেয়েছে? মাথাটা তো নাই, মাথা তো অর্ধেকটাই নাই, ঠিক আছে। এটা কি পরিচয় টরিচয় কিছু জানা গেছে? আমি জিজ্ঞেস করছিলাম, ওইখানে লোকাল কেউ দাঁড়াইছে না, লাস্টে একটা স্কুটি লোকাল তাইনে দাঁড়া করাইলাম, তখন তাইনে কইতেছিল লোকটা মনে লেবার, ওইখানে মাল টাল টানে, তারা চিনছে কয়েকজনে, তো ওইখানে ফোন করছে, মানে তারা খবর দিছে, আর এমনিতে কেউ এই কি জাতীয় সড়কের মধ্যে? হ্যাঁ, জাতীয় সড়কে, রাস্তার বাঁ সাইডে। বিশালগড় ফায়ার স্টেশনে একটা কল আসে, শেখারপুর ব্রিজের আগে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, তো আমরা খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে স্পটে যাই। ওইখানে একটা লোক রাস্তার মধ্যে পড়ে রয়েছে, সিরিয়াস কন্ডিশন। লোকটাকে আমরা বিশালগড় মহকুমা হসপিটালে নিয়ে এসেছি। কি হয়েছিল? হ্যাঁ? কি হয়েছিল? কি হয়েছিল বলতে ওই কিছু বলতে পারি না, তো রাস্তার মধ্যে পড়ে রয়েছে। নাম টাম কিছু পাইনি? না, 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 না। এটা কোথায় ইনজুরি হয়েছে বেশি? মাথার মধ্যে বেশি। মাথা ফেটে গেছে। তা এখন কি লোকটা জীবিত আছে না? এখন ডাক্তাররা বলতে পারবে না, আমরা কিছু বলতে পারবো না। Abo hai kheno patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak police. Phiyaba abo hai khe lahar patimung patimarokno rwgwi achijak dalbidal swngmung. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi kwrak sal aichugo Motinagar Purbatila amchaini Sumon Miyani nogo raid khlaiwi manjakha 5.985 kg sidi kanan. Abo hai kheno patimungo Sumon Miyani bihikno arrest khlaikha police, kwrak salo bono hangkor dorbar nogo tisakha police. Patimungno twi Sonamura thanani OC Tapos Das sakha, borokni thani kaisa koktwma sokphaimani TR070413 marini khungsa eko malkhung bai khe dalbidal phekmungni manwi khwnwi baniya khlaijagwi tongo hwnwi. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe Sonamura thanani police kwrak sal aichugo Motinagar Purbatila amchaini Sumon Miya mungwi khoroksa borokni nogo raid khlaikha. Aswk Sumon Miyani nogo raid khlaiwi manjakha 5.985 kg sidi karan. Abo hai kheno police thangmani termani nokni kharwi thangkha Sumon Miya. Paithago a patimungo kwrwngjak tongmani bagwi Sumon Miyani bihikno arrest khlaikha police. আজকে ভোরবেলায় আমাদের সোনামুড়া থানাতে একটা NDPS ধারায় মামলা হয়। অ্যাকচুয়ালি, এটা গত মধ্যরাত্র থেকেই এই অপারেশনটা করা হয়। আমাদের কাছে মানে গোপন খবর ছিল যে একটা সাদা রঙের ইকো গাড়ি, যার নাম্বার হলো TR070413, white colour, এটা দিয়ে মানে গাঁজা ভর্তি আসবে। তো এই সুবাদেই আমরা সোনামুড়া থানা আমরা একটা অপারেশন করি। যা মতিনগর পূর্ব টিলা একটা জায়গা আছে, যেখানে একজনের নাম আছে সুমন মিয়া নামে। তো আমরা যথারীতি ওনার বাড়িতে রেড করি এবং গাড়িটাও আমরা পাই। তো ওনার বাড়ি থেকে আমরা মোট একটা প্যাকেট গাঁজা ভর্তি, মানে সেলুটেপ বাদামি রঙের একটা প্যাকেট আমরা উদ্ধার করি, সেই সঙ্গে একটা বাকেটও উদ্ধার করি সাদা রঙের, যেখানে সর্বমোট মানে গাঁজা পাওয়া যায়, মানে 5.985 কেজি গাঁজা। তো আমরা আজকে ভোর রাত্রে আমরা একটা এনডিপিএস ধারায় মামলা নিয়েছি এবং এই মামলার যিনি প্রিন্সিপাল একিউজড, তিনি যদিও ওই সময় মানে পলাতক ছিল, মানে পুলিশ ভেহিকেলের মানে টের পেয়ে উনি বাড়ি থেকে পলায়ন করছিলেন এবং ওনার যিনি আরেকজন একিউজড, ওনার স্ত্রী, ওরা মানে মিলিতভাবেই এই বিজনেস করে আসছিল এতদিন ধরে এবং তাদের সঙ্গে আরো আছে, আরো তাদের অ্যাসোসিয়েটস আছে। তো আমরা আজকে যিনি ওনার স্ত্রী পপি আক্তার, ওনাকে আমরা গ্রেপ্তার করেছি এবং আজকে আমরা ওনাকে আমাদের মহামান্য আদালতে প্রেরণ করছি এবং ওনার কাছ থেকেও আমরা জিজ্ঞাসাবাদ করে আরো অনেক তথ্য পেয়েছি ওনাদের এলাকা থেকে আরো। তো আমরা এগুলি আমাদের যে সিস্টার এজেন্সি আছে, প্লাস আমাদের যে বিএসএফ এর যে গোয়েন্দা দপ্তর আছে, আমরা ওনাদেরকেও এই তথ্যগুলি শেয়ার করেছি। তো আমরা দেখছি এগুলির সত্যতা যাচাই করে এবং এভিডেন্সের উপর ভিত্তি করে আমরা অবশ্যই তাদেরও এই আইনের আওতায় আনবো। Thank you. Abo hai kheno NDPS tei kerongo FIR naharwi patimungno twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak police. Paithago kwrak salo Sumon Miyani bihikno hangkor dorbar nogo tisakha police. Abo hai kheno Sumon Miyano dakti dakti arrest khlainani bagwi habao ongkhorjak tabuk Sonamura thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. School ni nogo kiphilwi tongmani jorao kisasuk samung sitra khlainai rogwi chopropjagwi thwikha khoroksa chwrai. Abo hai kheno thwimrajak buma patimung North Hangkorni Sonichora amchaio. A patimungno twiwi amchaini lukurok lahar kasulaikha tangsal horo. Koktwmani bisingtwi sawi mankha tangsal diboro buma bwsa scooty bai khe school ni nogo kiphilwi tongmani. Abo hai jorao kisasuk bororok phaiwi buma bwsano chopropkha hwnwi koktwma kasui phaikha. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no amchaini lukurok buma tei bwsano sakham nogo twlangwi thangkha. Phiyaba sakham nogo thangwi sogwikha hwnkhe no a chwraino thwikha hwnwi sakha sakham nokni saknanairok. Abo hai kheno thwimrajak buma. Paithago kaham sakham naikolnani bagwi Silchoro refer khlai rohorjakmani koktwma. আমাদের হসপিটালে দুজন পেশেন্ট আসে, একজন মহিলা আর ওনার ছেলে। তো যে বাচ্চা ছেলেটি যে ছিল, সে মৃত অবস্থায় আনা হয়, ব্রট ডেড অবস্থায় হসপিটালে আসে। আর মহিলা খুব গুরুতরভাবে অসুস্থ, মানে আঘাতপ্রাপ্ত ছিল। তো মহিলাকে আমরা প্রাথমিক চিকিৎসা দেওয়ার পরে আমরা উন্নত চিকিৎসার জন্য ধর্মনগর ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে রেফার করে দিই। আর যে বাচ্চাটা যেটা ছিল, সে ব্রট ডেড অবস্থায় ছিল। তো সেটার জন্য আমরা পুলিশকে জানিয়েছি, চড়ুইয়াবাড়ি থানায় যোগাযোগ করা হয়েছে। তারা বাকি যা অফিসিয়াল প্রসিডিউর যা আছে, ওটা তারা করেছে। ডেড বডি এখন? ডেড বডি এখন পুলিশ নিয়ে গেছে, মোস্ট প্রবাবলি কদমতলা হসপিটালের মর্গে আছে। মহিলা তো একটু গুরুতর অবস্থায় আহত ছিল, তো মহিলা মাথায় চোট লেগেছে, তো আমরা প্রাথমিক যা দেওয়ার, যা সিলাই বা যাই করার, ওটা করার পরে আমরা রেফার করে দিয়েছি। সিটি স্ক্যান বা এগুলি লাগবে, তো তারপর তো পেশেন্ট নিয়ে গেছে, রেফার হয়ে গেছে, তারপর বাকিটা যেখানটায় গেছে ওখান থেকে জানা যাবে। এমনিতে কোনো জানা যায়নি, কারণ মহিলা আঘাতপ্রাপ্ত ছিল, মহিলা কিছু পরিষ্কার করে কিছু বলতে পারেনি। আর বাকি তো পুলিশ বাকি তদন্ত যা করা করছে। A patimungo thwikha chwraini bupha Indian Army o samung khlai tongo hwnwi saimankha. Patimungno nugwino amchaini lukurok jolijaklaiwi paithago tangsal horo lahar kasulaimungo ongkhorkha. Patimungo kwlwngjak tongnairokno romwi kwrak satokmung rwnani bagwi. আমাদের নদিয়াপুর সিংসরে গ্রাম পঞ্চায়েতের অর্জুন টিল্লার নাম করে একটা টিল্লা আছে। ওই টিল্লার পাশে দিনে দুপুরে স্কুল থেকে মা বাচ্চাকে নিয়ে স্কুলে বাড়ি যাওয়ার পথে কে বা কাহারা দিন 2টো, আনুমানিক দিন 2টো নাগাদ ওই বাচ্চাটাকে স্পট ডেড করে, মার্ডার করে চলে গেছে। এবং ওনার মাকে মার্ডার করে, ওনার মা বর্তমানে শিলচর চিকিৎসাধীন আছেন। তো আমাদের আজকে এই অবরোধটা মেইন ইয়ে হলো, দিন উদ্দেশ্য হলো দুপুর 2টার সময় আনুমানিক ঘটনাটা হয়েছিল। এখন পর্যন্ত আসামির কোনো অ্যারেস্ট হচ্ছে না, হ্যাঁ, কোনো খবর নেই। তো আমাদের আজকের এই অবরোধের দাবি হলো যে দ্রুত আসামিকে অ্যারেস্ট করার জন্য। যতক্ষণ পর্যন্ত আমাদের আসামি অ্যারেস্ট হচ্ছে না, আমাদের অবরোধ অব্যাহত থাকবে। A patimungno twi North Hangkorni Sonisora amchaini lukurokni bisingo nukjakha phlaka phla. Abo hai kheno patimungno twi achaijak tabuk dalbidal swngmung. Tamoni bagwi abo hai khe sal kwthang kwthang chopropjaknani nangkha hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi tangsal horo Udaipur rail station o manjakha kaisa packet bisingo 15 kg sidi kwran. Manjakmani sidi kwranni hatio hatidor 1 lakh hai wngano hwnwi sakha SI Dipanjoy Mojumdar. Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Patimungno twi Radha Kishorpur thanani SI sakha borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaijak tongmani Udaipur rail station o kwbangma marini sidi kwran tubujak hwnwi. Abai patimungni koktwma mankha hwnkhe no Radha Kishorpur thanani police ni kaisa team Udaipur rail station o thangwi sogwimani koktwma. Aboni yagulo chaitogwi naitugmungo ongkhorkha. Platform 1 o kaisa bag berajak mankha police. Aboni yagulo a bag bisingo naitugwi manjakha kaisa packet sidi kwran, a kaisa packet o total tongo 15 kg sidi kwran. Hatio aboni hatidor 1 lakh hai wngmano hwnwi sakha RK Pur thanani SI. আজকে আমাদের থানাতে সন্ধ্যা 7:30টার দিকে একটা ইনফরমেশন আসে। তো ওই ইনফরমেশন মূলে আমরা আর কে পুর থানার আমি, এসআই শাহিন আহমেদ এবং বিএসএফ জি ব্রাঞ্চ এবং 29 বি টিআইবি এবং জিআরপি পুলিশ মিলে আমরা উদয়পুর রেল স্টেশনের 1 নম্বর প্ল্যাটফর্মে রেড করি, সার্চ করি। রেড করে সার্চে একটি ব্যাগ উদ্ধার হয়। ওই ব্যাগ থেকে আমরা সার্চ করার পর 10টি গাঁজার প্যাকেট আমরা পাই এবং ওগুলি ওজন করার পর মোট ওজন দাঁড়ায় অ্যাপ্রক্স 15 কেজি। এটা কি ট্রেনের মধ্যে থেকে উদ্ধার হয়েছে নাকি না? না, প্ল্যাটফর্ম, না, 1 নম্বর প্ল্যাটফর্ম থেকে উদ্ধার হয়েছে। ওই কাউকে কি আমরা আটক করতে পেরেছি? না, আটক করতে পারিনি, as a unclaimed সিজ করা হয়েছে। কিসের মধ্যে ছিল এটা? একটা ব্যাগের মধ্যে ছিল। আচ্ছা, টোটাল ওজনটা? টোটাল ওজন হলো 15 KG, approx 15 KG. বাজার মূল্যটা? বাজার মূল্য অ্যাপ্রক্স 1 লাখ টাকার মতো। 1 লাখ টাকার মতো। এটা কি কোনো গোপন খবর ছিল আপনাদের কাছে? হ্যাঁ, আমাদের গোপন খবর ছিল। Phiyaba aswk kebono phano romwi manmani koktwma kwrwi, abo hai kheno patimungo sabo sabo kwrwngjak tong. Abono twino chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Haino hai Roman script ni sanmungo Rajakhor Agulini Circuit House bwskango khadmani phunukha TSF. Hasteni joto lukurokno bwkha swbaiwi bathai mainai sini swkangno laithani 23rd March 2025 salmario choba yakarwi hasteni montri okra bai kokchap pandao achukmani TSF ni ojamarok. Kaisa jorao TSF no bwswk se borom khlaimani hasteni joto lukurok. Tiprasa rwngsrwngnairokni manthaino karwibo Tiprasarokni joto bermani chobao TSF ni yapri belai kotor. Tiprasarokni fundamental rights, kanmung chumung, sinimung, language tei culture no twi choba khlainai motha wngkha TSF. Tripura Upojati Jubo Somiti ni jorao Tripura hasteni tribal socio political movement no significant role play khlaimani TSF. TSF ni chobani bwthaino wngkha Nogendra Jamatia, Sukumoi Debbarma no khobwi hasteni kwbangma montri, MLA tei political leadership naharjak Tiprasarokni mwkhang. Tabukbo TSF ni kwbangma former leader, dal bidal political party ni MLA tei montri achukthaio achukjak tongo eba achugwi paikha. Kok thaisa bai sanani thangkhe TSF ni laibuma tei mari belai kuchuk tei kotor. Phiyaba kwrwikha tabuk swkangni TSF ni o borom. Dopha hamkraini mung naharwi power tei position ni bagwi simino khaichiklaijak tabuk chini leader hwnjaknairok. Kebo khaichikjak phainai ADC chongbarni ticket mannani, kebo khaichikjak phan kotor twijak bodolni dagiphangno khusi khlainani bagwi. Sak baithangni achievement eba elem phunuknani bagwi simino luku bwskango khaichiklaijak abohai bororok. Phiyaba tabukni joto TSF ojamano hamya mang haiya. Tabukni TSF leadership ni bisingobo kaham tongo. Soi kubui Tiprasarokni manthaini bagwino relocation khlaiwi choba khlainai TSF leader tabukbo tongkhu. Borokni bagwino Tiprasarokni khao kwma sugwi thangyakhu TSF ni mung. Aboni bagwi kaisa ni yagulo kaisa Tiprasarokni manthai soktaino twiwi chobao ongkhorwi tongo TSF ni sengkrakrok. Aboni bisingo phano khoroksa khoroknwi borokrokni bagwi hamya hwnjagwi tongo TSF. Manthai manya sak choba yakarya hwnwi 2025 bisini 21st March salmarini simi indefinite period ni bagwi strike saklaimani TSF. Phiyaba salsani yagulono kaisa political party ni dagimung bai manthai manya sini swkangno indefinite period ni bagwi khlaijak strike no rosai naharmani TSF. Aboni bagwi TSF no belai chajakya wnglaikha hasteni joto rwngsrwngnairokno khobwi joto Tiprasarok. Abo hai kheno aboni salsani yagulo 22nd March salmari o hasteni montri okra bai malaimani yagulo kubun lama twi assurance rwi bandijakha TSF ni ojamarok. Montri okra bai achuklaimani talcha jora laimani yagulo phano Roman script bai swijakliya rwngsrwngnairokni bijap tei question paper. Aboni yagulo tabuk se TSF ni ojamarok bujiwi mano borok bobo hai trap o kwchakha aphuru o hwn TSF. Aboni yagulo haino hai Roman script no twi chobao ongkhornani uansukmung naharmani TSF. O naharmungono haino hai Roman script ni sanmungo Rajakhor Agulini Circuit House bwskango kha dumani phunuklaikha TSF ni adongrok. Phainai salo teibo kotor chobao ongkhornani bagwi tiyar wngjak hwnwi bo sakha TSF ni ojamarok. আজকে আমরা এখানে টিএসএফ, আমরা সিট-ইন ডেমনস্ট্রেশনের আমরা একটা প্রোগ্রাম আয়োজন করি। আমাদের একটাই দাবি, আপনারা সবাই জানেন, অনেক long pending demand, Roman স্ক্রিপ্টের দাবি আমরা 1968 থেকে করে আসছিলাম, এখনও করে যাচ্ছি। তো আমরা সরকারকে আমরা অনেক লেটার দিয়েছি, মেমোরেন্ডাম দিয়েছি, আন্দোলন করেছি, তবে সরকার ব্যর্থ আজকের এই দাবিগুলো ফুলফিল করতে। আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে তিন চারটা গভর্নমেন্ট ফর্ম হতে এটাও দেখেছি, তিন চারটা গভর্নমেন্ট ফর্ম হওয়ার পর তিনটা ভাষা কমিশন গঠন করা হয়েছে, কিন্তু ভাষা কমিশনের report majority Roman স্ক্রিপ্টের পক্ষে গিয়েছিল, কিন্তু সরকার আজ অবধি সেই কমিশনের রিপোর্ট ইমপ্লিমেন্ট করতে সরকার ব্যর্থ। আমরা টিএসএফ, আমাদের vice president, respected mister জন দেববর্মার নেতৃত্বে আমরা একটা আরটিআই ফাইল করেছি। আরটিআই ফাইলের মধ্যে আমরা দেখতে পেলাম আমাদের অ্যাসেম্বলির মধ্যে একটা মিটিং রোমান স্ক্রিপ্টের জন্য প্লেস করা হয়েছিল, কিন্তু চিফ মিনিস্টারের পক্ষ থেকে সেটাকে রিজেক্ট করে দেওয়া হয়েছে। আজকে এটা বড় একটা কোয়েশ্চেন হয়ে দাঁড়িয়েছে। চিফ মিনিস্টার এই ধরনের একটা তিপ্রাসাদের সেন্টিমেন্ট, স্টুডেন্টদের ফিউচার নিয়ে চিফ মিনিস্টার যদি রাজনৈতিক যদি খেলে থাকে, সেটা অনেক বড় কোয়েশ্চেন। কারণ চিফ মিনিস্টার সকলের জন্য, চিফ মিনিস্টার রাজ্যের জনগণদের জন্য, কিন্তু এখানে দেখলাম চিফ মিনিস্টার এই ধরনের একটা মিটিংয়ের জন্য একটা প্লেস করা হয়েছিল, সেটা chief minister reject করে দিয়েছে। আচ্ছা, এটা বড় প্রশ্ন, চিফ মিনিস্টার কার জন্য? চিফ মিনিস্টার কি শুধু একটা কমিউনিটির জন্য নাকি জনগণদের জন্য? আর চিফ মিনিস্টার যদি আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণদের দাবি যদি পূরণ না করতে পারে, চিফ মিনিস্টার যদি এই দাবিগুলি শুনতে না পায়, তাহলে চিফ মিনিস্টার সেই চিফ মিনিস্টারের পোস্টটা রিজাইন দিয়ে দেওয়া দরকার। আর যিনি সহৃদয় ব্যক্তি, ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণদের দাবি দাওয়া, ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণদের কথাগুলি শোনার জন্য যিনি আবেগ আছেন, ওনার কাছে এই পদটা দিয়ে দেওয়া হোক, এটা আমাদের দাবি। প্রার্থী হিসাবে চান? আমরা কোনো ব্যক্তিকে উনাকে দিন বলে আমরা বলিনি। যে ব্যক্তি সহৃদয় ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণদের, শুধু আমরা তিপ্রাসাদের নই, ত্রিপুরা রাজ্যের সকল অংশের মানুষের যদি কোনো দাবি দাওয়া থাকে, সেটা আলোচনার মাধ্যমে যদি সফল করা হয়, আলোচনার মাধ্যমে যদি সেটা সফল হয়, তাহলে চিফ মিনিস্টার সেই ব্যক্তিকেই দিন, যে ব্যক্তি তিনি সহৃদয়, তিনি ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণদের কথা শুনে, সেই চিফ মিনিস্টারকে দেওয়া হোক। পদত্যাগের দাবি না, যদি আমাদের এই চিফ মিনিস্টার যদি আমাদের এই দাবি শুনে, আমাদের এই দাবি যদি তিনি মানেন, তাহলে উনি থাকুক, আমাদের কোনো অসুবিধা নেই। কিন্তু আমরা দেখলাম আমাদের চিফ মিনিস্টার, আমরা মিটিংও করেছি, চিফ মিনিস্টার দেখা করেছি, চিফ মিনিস্টার আমাদের কথা দিয়েছিল আলোচনা করবে, কিন্তু আলোচনার পর আমরা কোনো রিপোর্ট এখন অবধি পাইনি। তাহলে চিফ মিনিস্টার একটা ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণদের, তিপ্রাসাদের সেন্টিমেন্ট, সেই রোমান স্ক্রিপ্টের আমরা 1960 থেকে করে আসছি, আজ পর্যন্ত এটা এখনো ফুলফিল হয়নি, এখনো ইমপ্লিমেন্ট করা হয়নি। এখানে টোটালি ক্লিয়ারলি দেখা যাচ্ছে যে রোমান স্ক্রিপ্টের যে ভাষা কমিশন গঠন হয়েছে, সেখানে রোমান স্ক্রিপ্টেরই মেজরিটি আছে। তাতে সরকারের অসুবিধা কোথায় সেই স্ক্রিপ্ট, সেই কমিশনের রিপোর্টটাকে ওরা ইমপ্লিমেন্ট করা? তো আমরা চাই, আমরা কোনো মুখ্যমন্ত্রী পদত্যাগের দাবি আমরা জানাইনি। যদি আমরা মুখ্যমন্ত্রী, যদি বর্তমানে মুখ্যমন্ত্রী যদি আমাদের এই দাবি দাওয়াগুলি যদি শুনেন, ভালো করে আলোচনা করেন, তাহলে আমাদের মুখ্যমন্ত্রীকে দেখা দরকার। আর যদি না পারেন, অন্য কোনো এক ব্যক্তিকে দিয়ে দিন, যিনি এটা ফুলফিল করতে পারেন। Manthai maya sak khlaijagwi tongnai TSF ni choba hwnwi bo sakha TSF ni ojomarok. Phiyaba manthai maya sini swkangno haino hai tei waisa choba rosai nahar glak TSF, aboni tamo guarantee tong? Abono teibo hasteni lukurok phaisingtwi TSF ni sakao achaijak kotor swngmung. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package. Mega draw, থাইল্যান্ডের হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. iCareer, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Tangsal horo Amtwlwi bypass amchaio kainwi pistol tei kaibrwi magazine no khobwi khoroktham borokno arrest khlaikha AD Nagar thanani police. Arrest khlaijaknai khorokthamni bisingo khoroksa Bihar hasteni. Abo hai kheno manjakmani pistol tei magazine rel malkhung bai khe Biharni simi Tripura hasteo rwjakmani koktwma. Tangsalo horo lahar patimungo kwlaiwi thwikha khoroksa borok. Patimung Sekharkut Bridge amchaio. Paithago fire service ni adongrok phaiwi langjakha Bishalgarh saham nogo. Huijak koktwmani bisingtwi kwrak swlaijugo Modinagar Purbatila amchaini Sumon Miyani nogo raid khlaiwi manjakha 5.985 kg sidi kanan. Abo hai kheno patimungo Sumon Miyani bihikno arrest khlaikha police. Kwrak salo bono hamporo nogo tisakha police. School ni nogo kiphilwi tongmani jorao kisasuk samung sitra khlainai rok bai chopropjagwi thwikha khoroksa chwrai. Abo hai kheno thwimrajak buma. Patimung Lord Hangkorni Sonisora amchaio. A patimungno twiwi amchaini lukurok lahar kasulaikha tangsal horo. Haino hai huijak koktwmani bisingtwi tangsal horo Udaipur rail station o manjakha kaisa packet bisingo 15 kg sidi karan. Manjakmani sidi karan ni hatio hati 0.19 wngmani hwnwi sakha SIT Kunja Mojumdar. Phiyaba patimung khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Haino hai Roman script ni sanmungo Rajakhor Agulini Circuit House bwskango khadmani phunukha TSF. Hasteni joto lukurokno bwkha swbaiwi bathai manya simi swkangno laithani 23rd March 2025 salmario sobai yakarwi haphangni montri okra bai kokchap pandao achaimani TSF ni ojamarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwraksalo IPFT Simna Division Committee ni Luaji Chakma bai Hejamara Community Hall nogo khlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 36 family ni 142 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Salbrumno hasteni juda juda thwngkwrwng bodolni joining program khlaijago. Phainai ADC chongbarini swkang joto jani jani bodolno kwrak khe swnamnani bagwi abo hai khe dal bidal samung bwtang yago naharjak tongo. Kwrak salo IPFT Simna Division Committee ni luaji jakong bai khlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. Aswkni pandao manjakha Youth IPFT District President, IPFT Hejamara Block Chairman Sunil Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono phainai salni samung humungno twiwi kok sakha pandao manjaknai narwbairok. Tini chini Simna constituency ni under o Simna Division IPFT bai jugalijak tini chwng oro kaisa program. O program ni main uddesho hwnkhe Division Committee reform bini logi logi kwtal joining program. Chini oro tini total 36 family, 142 voter, alga party yakarwi chini IPFT join khaibaikha. Chwng borokno lamsokna halaikha, chini logi tongo chini party IPFT ni Vice President chini borom gwnang Sir Prashanto Debbarma, longo tongo party IPFT ni, Youth IPFT ni President chini takhuk okra Bikesh Debbarma, tai chini division ni joto adongrok logi tongbai. Tini je committee khajakmani khorok bwskango tei committee khajakha tei president bai tei secretary mung khe sakalai rwkhai. Tini kwtal division committee ni total chwng oro apatoto 42 jona tei kaisa committee kwtal wngkha. Committee kwtal ni president wngkha chini agini kwcham president no, chini takhuk Rajendra Debbarma. Secretary wngkha chini tabuk kwtal khlai chini takhuk Bimal Debbarma. Tai cashier wngkha chini takhuk Sailen Debbarma. Borokno twi apatoto chini kwtal committee ni executive committee khajak, division committee ni. O Simna division o bwskang salo bomo hai khe teibo samung, IPFT bwskang samung tanani yapri risana uansuk tong. Simna division agini slai to kaham wngwi phaio, nok joto nugwi tongo. Lai thangnai je division committee tongmani, borok kaham samung tangwino tini se chwng o jaga phaisa phaikha. Teibo kaham kai jur khlai samung tangnani bagwino chwng tini kwtal committee reform khlaikha. Asa khlaio bwskangni 2-3 mas ni bisingono chini je division committee kwtal khajak tongnairok, borok lai thangnai salo je IPFT ni je jaga tongmani Simna division o, obo chwng 100% nahar manya phano 70% chwng naharnai chini asa tongo, biswas tongo o kwtal committee ni bwskango. A pandani paithagono Hejamara Block Chairman Sunil Debbarma ni twidulmung bai 36 family ni 142 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwbairok. Bureau Report, Chini Khorang. Phainai 27 November salmario Tipra Mothani luku kuthum panda khlaijaknani thangwi tongo Rajakhor Agulini Asrabol thungnokhlao. Aboni bagwino kwraksalo 14 Bosongnagar Wakhinagar constituency ni 17 village committee o khlaijakha bike rally. Bike mothanairokno naithotok khlai bike chalokna bagwi tei kebo overtake khai kwrwi. Haino hai saklaimung bwskang 27. Aswkni rally o manjakha EM Ronel Debbarma, Block President Deepak Debbarma, YTF President Prashanto Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno aswkni rally ni bisingtwi phainai salni luku kuthum pandao manjaknani kobokha EM Ronel Debbarma. 14 Bujongnagar Wakhinagar bai je luaijijagwi kaisa bike rally khlaijaknani thangwi tongo. O bike rally sara somugdo 14 Bujongnagar Wakhinagar ni je 17ta VC tongmani, joto VC no chwng, joto VC twino chwng thangwi o bike rally khlaijaknai. O bike rally khlaimani main karon hwnkhe omono je 27 tarikh ni chini jonosobha kotor wngna thangwi tongo, luku kuthum panda. Bubagrani leadership ni bisingtwi Assobol moidano 27 tarikh chwng oro joto Tiprasa mili chini thansani phan phunuknai tei oro thanglainai. Omo bagwino omono prochar khaina bagwi nogo nogo jate khobor sogwina bagwi, kami kamio jate o khobor sogwina bagwino chwng tini announce khaimani bisingtwi kaisa bike rally khlaijakha 14 Bujongnagar Wakhinagar ni wngwi. Emne je boro thangwi painai, boro boro thangwi abo? Omo 17ta VC o kajaknai o bike rally, tabuk 11:30 tamkha, 11:30 ni simi omo prai chwng Lephunga hati ni simi chenglaikha. Omo paithak hwnkhe last o Rajchontai bazar o thangwi painai. Agartala Astabol ground o kaisa kotor khe lukuthum panda songchajakha. A lukuthum Bureau Report, Chini Khorang. 16 December Bijoy Divos no bwskango tonwi Kraksula Indian Army ni luachijakma bai chengjakha bike rally. A rally chengjakha Lichu Bagan Albert Ekka Park ni bwskangni simi. Aswk puilano Indian Army Brigadier DK Singh Albert Ekka Park ni Martyrs rok khumbugwi borom yapharkha. Abo haikheno DCP Anurag Dhankar bo aswk khumbugwi borom yapharkha. Aboni yagulono chengjakha salni rally. आज के दिन यहाँ से ये विजय दिवस के सेलिब्रेशन शुरू हो रहे हैं और यहाँ से ये रैली त्रिपुरा से स्टार्ट हो रही है और ये विभिन्न जगहों से रैलीज, इसी तरह से बाइक रैलीज होंगी। ये दिन हमें याद दिलाता है अपने जो वीर बहादुर जवान थे और जो हमारे वेटरन्स हैं और जो शहीद हैं, जिनकी वजह से हमने बहुत बड़ी विक्ट्रीज, बहुत बड़ी जीत हासिल की। और ये दिन हमें, विजय दिवस हमें इंस्पायर करता है कि हम अपनी देश की यूनिटी और इंटीग्रिटी को बनाए रखें और जो हमारे जवानों ने, जो सोल्जर्स ने, जो हमारे शहीद हैं, उन्होंने इतनी बड़ी कुर्बानी की है, उसके लिए हम अपनी तरफ से जितना भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, वो करें और राष्ट्र को और आगे बढ़ाएं। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Haino hai TR01AB 0595 marini kungsa Baleno malkhung lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha khoroksa patimung Melaghor amchaio. Patimungni yagulo sago dukhu manaino twlangjakha Melaghor sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Aswk lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu manaini mung Saidul Rahman, Agartala ni simi Melaghor thangwi tongmani jorao yak narwkmani wngwi Banerjee Bagan amchaini 1 nong gate o thuthai rwma bai malkhung ulta philjagwi tolao kwlaiwi thangmani koktwma. Abai patimungno nukha hinkhe fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu manaino twlangjakha Melaghor sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. খবর পেলাম মেলাঘর থানা থেকে যে একজন লোক ফোন করছে, একটা গাড়ি নাকি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। আমি যথারীতি আইছি, আওয়ার পরে দেখি বানার্জি বাগানের মেইন গেটটা, যে 1 নম্বর গেট, এটার সামনে একটু ডাউন আছে, ডাউনের মধ্যে বোধহয় আগরতলা থেকে গাড়িটা আইতাছিল। গাড়িটার নাম্বার হচ্ছে TR01AB 0595। গাড়িটা আগরতলা থেকে আইতে টার্নিং এর মধ্যে গাড়ি বোধহয় ব্রেক মিস করছে, পুরা 10 ফিট নিচে গেছে। আমরা আইছি, আওয়ানোর পরে গাড়ি চেক করলাম, ড্রাইভারও পাইছি না, কেউও পাইছি না। শুনলাম যে পাবলিকরা কইছে যে একটা লোক আছিল, এটা নাকি উপরে হাইটে উঠছে, তখন ফায়ার সার্ভিস আইছে, ফায়ার সার্ভিস আসার পরে তারা হসপিটাল রেফার করে। বৈরাগী বাজার হসপিটালে এখন প্রথম ফার্স্ট এইড গেছিল, তারপরে রেফার করছে জিবিতে। এটা বানার্জি বাগান ধরে, বানার্জি বাগান পাঁচ গেট হয়। Bishalgarh ni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. All India Football Federation President Kalyan Chaubey no twiwi Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma samani kokno twiwi kwrak salo kaisa kokthum panda khlaikha TFA ni adongrok. Aswkni kokthum panda manjakha TFA ni achukphang Pranab Sarkar, tangphang Amit Chaudhary no khobwi tei kubun adongrok. Kwrak salo kokthum panda khlai Bubagra Pradyot Kishore Debbarma samani kokno joto information tubuwi kokphirmung rwkha TFA ni achukphang Pranab Sarkar. Phaidi hinkhe khwnawi nailaiano tabuk lukurok. মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর, প্রদ্যুৎ বিক্রম মাণিক্য দেববর্মন সামাজিক মাধ্যমে একটা পোস্ট দিয়েছেন। আমি জাস্ট একটু পড়ে শোনাচ্ছি। Time has come, the Indian football has a representative from the Northeast to lead Indian football. কল্যাণ চৌবে, মানে আমাদের all India football ফেডারেশনের যিনি বর্তমান সভাপতি, মাননীয় কল্যাণ চৌবে সম্পর্কে লিখতে গিয়ে উনি লিখেছেন, "Kalyan Chaubey has been disaster. I hope the Government of India to realize the North East has been the backbone of Indian football." এই একটা শব্দতে আমাদের মাননীয় সভাপতি সম্পর্কে যিনি লিখেছেন, লেখা হয়েছে যে ডিজাস্টার করেছে নর্থ ইস্টকে। তো আমি জাস্ট আপনাদের কাছে একটা press hand out দিয়েছি যে কল্যাণ চৌবে যখন সভাপতির দায়িত্ব নিয়েছেন all India football ফেডারেশনে, নর্থ ইস্টের জন্য কি কি উনি করেছেন এবং প্রত্যেকটা স্টেট ওয়াইজ দিয়েছি, ত্রিপুরা, আসাম, মণিপুর, নাগাল্যান্ড, অরুণাচল প্রদেশ, মেঘালয়, মিজোরাম, সিকিম দিয়েছি। এটা ইংরেজিতে দিয়েছি, বাংলাতে দিয়েছি। বাংলা লেখাটা একটু, সেক্ষেত্রে একটু তর্জমা একটু ইয়ে হতে পারে, মিলিয়ে নেবেন। পাশাপাশি ত্রিপুরার জন্য আলাদা কি করা হয়েছে এটাও দিয়েছি। Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Kwraksalo MDC Kangjung Mokni luajijakma bai Mono Bongkol Poran Bazar Community Hall nogo amchaini lukurokno bakjakha ri-chum. Panda bono roi okra wngwi manjakha kwcham MP Rebati Mohan Tripura. Aswk MDC fund ni rang swbai Mono Bongkol amchaini jati janajati bosongni lukurokno bakjakha ri-chum. Aswkni pandao manjakha kwcham MP Rebati Mohan Tripura, MDC Kangjung Mok, MLA Mailaphu Mokno khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno ri-chum bagwi rwchapma bai amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. দক্ষিণ ত্রিপুরা জেলায় বিভিন্ন কার্যক্রমে আমি এসেছি। প্রথম আমাদের এই কার্যক্রম, এটা হচ্ছে আমাদের মাননীয় এমডিসি কংজং মগ, ওনার এডিসির ফান্ড থেকে আজকে তিনটা বুথকে নিয়ে মহিলাদের মধ্যে বস্ত্র বিতরণের যে অনুষ্ঠান, সেই অনুষ্ঠানে আছি। আমার সঙ্গে কংজংবাবু আছেন, আমাদের এই দক্ষিণ জেলার জেলা সভাধিপতি, আমাদের রিপনদা আছেন, আমাদের মাইলাফুদা আছেন, মাননীয় বিধায়ক, এবং আমাদের এখানে মণ্ডলের মণ্ডল প্রেসিডেন্ট, আমাদের মিঠুনবাবু সহ আমরা সবাই আছি। এইখানে প্রায় 300 মহিলার মধ্যে এখন বস্ত্র বিতরণ চলছে। আর একটা গ্রুপ যারা মিউজিক্যাল ইনস্ট্রুমেন্ট পেয়েছেন, তাদেরকেও আমরা হাতে তুলে দিয়েছি। এটা হচ্ছে প্রথম প্রোগ্রাম। তারপরে দ্বিতীয় প্রোগ্রাম আছে আর একটা বিজয়পুরে, সেখানে পার্টির প্রোগ্রাম আছে। তো পার্টির প্রোগ্রাম এবং বস্ত্রদানও হবে সেখানে। আপনারা জানেন, আমাকে একটা এডিসি সিট, মানে মোটামুটি একটা কাজ করার প্রাথমিক যে দায়িত্ব, আমাদের প্রায় 32-33 জন নেতৃত্বকে দেওয়া হয়েছিল। 28টা এডিসির যে সিট, তার মধ্যে আমার এই 28 নম্বর সিটটা দায়িত্ব দেওয়া হয়েছে। আগামী কয়েকদিনের মধ্যে আমাদের আরও বৈঠক হবে, পর্যালোচনা হবে। তো আজকে তার জন্য আমার এখানে আসা সাউথ ত্রিপুরাতে। এই সিটটা ভালো। এর আগে আমরা প্রায় 3600 ভোটের অধিক ভোটে আমরা জয়লাভ করেছিলাম। তো কাজেই মানুষের সঙ্গে থাকা হচ্ছে বড় কথা। তারই প্রয়াস হিসেবে আমাদের কংজংবাবু আজকে এখানে সামান্য আয়োজন, তো তার জন্য আসা। ধন্যবাদ। Bureau Report, Chini Khorang. Laithani 23rd November salmario Amit Sarkar mungwi khoroksa borok botok khlaijakmani koktwma. Phiyaba patimungo khoroksano phano arrest khlaijakmani koktwma kwrwi. Aboni bagwino kwrak salo Saltang Hangkorni SP ni thani deputation yapharkha Tripura State Kabali Somajni achukphang Asim Sarkarni twidulmung bai kaisa team. Deputation yapharmani yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok sana thangwi Tripura State Kabali Somajni achukphang Asim Sarkar tamo sakha, khnawi naidi lukurok. গত 23 তারিখ রাত্রে বুজরুকনগর থানাধীন পশ্চিম নোয়াবাদী এলাকায় এক সন্দেহভাজন সাসপেক্টেড একটা গাড়িকে উদ্দেশ্য করে যখন ক্লাব কর্তৃপক্ষ একটা ছেলে বাড়ির যাওয়ার পথে গাড়িটাকে সন্দেহ মনে হয়, তখন দাঁড়িয়ে যখন জিজ্ঞেস করলো, গাড়িটার পাশে একটা বাড়ি ছিল, তখন গেটে দাঁড়ানো একজন ব্যক্তিকে যখন জিজ্ঞেস করলো যে এখানে এই গাড়িটা সন্দেহ মনে হচ্ছে, গাড়িটা কিসের জন্য দাঁড়ানো, তখন হঠাৎ করে গ্রিলের ভিতর থেকে তিন চারজন এক নাগাড়ে ওই ক্লাবের অ্যাসিস্ট্যান্ট, ভিগোরাস ক্লাবের অ্যাসিস্ট্যান্ট সেক্রেটারির উপর চড়াও হয় এবং ওকে ফেলে মারধর করা হয়। পরবর্তী সময়ে আমরা খবর পেয়ে দৌড়ঝাঁপ করে এখানে গেলাম, গাড়িটাকে ব্যারিকেড করেছি, স্থানীয় বোজ্জংনগর থানাকে আমরা ইনফর্ম করেছি। থানার অফিসার বাবুরা আসলো, কিন্তু তারা কোনো সঠিক উদ্যোগ নেয়নি, কোনো ভূমিকা নেয়নি, গাড়িটাকে ছেড়ে দিল। এই বোজ্জংনগর, পশ্চিম নোয়াবাদী, আর কে নগর এলাকায় continuous chip liquor থেকে শুরু করে, ফরেন লিকার থেকে শুরু করে নেশা বাণিজ্য ছড়াছড়ি। বহুবার আমরা এসপি সাহেবকে বলেছি, কিরণ কুমার সাহেবকেও আমরা বলেছি, একদিন উদ্যোগ নেয়, দ্বিতীয় দিন আবার পুনরায় পুনরাবৃত্তি হয়। এই এলাকায় যদি 95 জন ভদ্রলোক থাকে, পাঁচজন খারাপ লোকও থেকে মানে আছে। তো যে এলাকায় 100 জন মানুষের মধ্যে পাঁচজন খারাপ লোক আছে, ওইখানে 95 জন ভদ্রলোকও আছে। তো বারবার বলা সত্ত্বেও থানা কর্তৃপক্ষ, একাংশ পুলিশ অফিসার নেশা কারবারির সাথে মিলে একাকার হয়ে গেছে। আমরা এলাকাবাসী এই নেশা অভিযানের বিরুদ্ধে বরাবরই সোচ্চার এবং আগামী দিনে আরো বৃহত্তর আন্দোলন গড়ে তুলব। আমরা অখিল ভারতীয় বৈশ্য কপালী সমাজের ত্রিপুরা রাজ্য ইউনিট বৈশ্য কপালী সমাজের পক্ষ থেকে মাননীয় এসপি মহোদয়ের নিকট সমস্ত বিষয়গুলি অবগত করি এবং উনি আমাদেরকে আশ্বস্ত করেছে আগামী দিনে তার বিহিত ব্যবস্থা নেবে এবং যা যা করার উনি প্রয়োজনীয় পদক্ষেপগুলি নেবে। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi Chini Khorang. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang. একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স।